Ça sonne classique, ça. Trop dur. Ça, je peux jouer sans problème. Mais classique. Classique avec Vivaldi. Oh. J'hésite classique, petite escapade ici. On y va avec Johann Strauss. Oh, excusez. Un instant. Un mélange ici, je m'excuse. On y va avec un peu de pop, avec une pièce qui s'appelle Popcorn. Je ne vais pas jouer plus vite. Retour au classique. Merci.